eu assez d'ennuis pour organiser cette soirée pour la première fois. Au moins, encouragez-nous pour encourager les jeunes talents qui sont là. Non, je commence par une mauvaise nouvelle parce que ce sont des choses qui arrivent. Il y a deux candidats qui ne pourront pas participer, hélas, et pour des raisons que l'on comprend très bien. Le premier, il devait imiter Mohamed Rafi en chantant une chanson de Bollywood. Malheureusement, sa mère, il vient de nous appeler il y a une demi-heure, sa mère vient d'être transportée à l'hôpital et je pense que ce sont des choses qui se comprennent. Il y a un deuxième candidat qui ne peut pas venir, qui a été réquisitionné à la dernière minute par sa profession et sa direction. C'est vraiment dommage, il devait imiter Paul Bérenger. Non, c'est pas Paul qui lui a téléphoné, hein. Du moins, j'espère. Et il y a un troisième candidat, et là, vous n'allez peut-être pas me croire, mais il est perdu dans la nature. Ça n'est pas une blague, il est perdu dans la nature. Bon, nous devions avoir presque 17 candidats, nous aurons donc une quinzaine, mais vous passerez quand même une très bonne soirée. Une première, pourquoi ? Parce que ça n'est pas un concours pour des sosies, ça n'est pas un concours de karaoké, ça n'est pas un concours où il faut gesticuler sur scène. C'est un concours réellement d'imitateurs. J'aurai l'occasion de revenir là-dessus. Et il n'était ouvert qu'à des talents totalement inconnus. C'est-à-dire que tous ceux que vous allez voir ce soir, la quinzaine de personnes, sont des personnes qui sont mortes de trac derrière, parce que c'est la première fois qu'ils vont se produire en public. Alors je pense qu'un petit encouragement de votre part serait bien. Je dois vous dire aussi que nous avons mis national parce que vous aurez tous les genres possibles dans ce concours. Il y aura des acteurs et des chanteurs occidentaux et indiens. Il y aura des héros de bande dessinée. Il y aura même un instrumentiste, c'est une surprise. Il y aura même une petite fille de 9 ans, c'est une autre surprise, mais il y aura beaucoup de surprises. On a voulu que ce concours que j'ai pu mettre sur pied grâce à Julien Glane, qui est là, le manager de l'hôtel Hennessy, qui prend la responsabilité d'accepter les idées folles que je lui soumets régulièrement. There's a calm surrender to the rush of day, when the heat of this roaring world can be turned away. An enchanted moment, and it sees me through. It's enough for this restless warrior just to be with you. And can you feel the love tonight? It is where we are. It's enough for this wide-eyed wanderer that we got this far. Abe zordi, les mo dir zot, ti finn ena sertenn demagozi, sertenn kiksoz ki zot finn dir lor mwa antan ki Premie Minis sa pei la. Kan mo ti an vizit ofisiel dan Los Angeles, dimoun ti pe koze, ti pe dir swadizan mo ena komeraz ek Madonna. Me li totalman fo. Parski mwa, mo finn pas boukou mizer dan mo lavi, mwa. Les mo rakont zot mo lavi enn tipe kouma finn ete. Ou kone mo ti al lekol Nipat. Mo'nn aprann, mo'nn gagn ledikasion, mo finn fer mo letid tersier, e mo finn al aprann avoka. E les mo dir ou ki mwa, mo lafami pa ti ena okenn mwayin pou fer mwa fer letid. Mo ti ena enn tiatia ki ti amenn mwa, li finn pey mo letid. Mo finn aprann, mo vinn avoka. Letan mo vinn Moris, mo vinn exerse, mo ti vinn travay ek palto kaki zonn. Mo pa kone si zot kone kaki zonn, me mo met kaki zonn, mo vinn travay. Ma place est là pour toujours. Le vent qui hurle en moi ne pense plus à demain. Il est bien trop fort, j'ai lutté en vain. Cache tes pouvoirs, n'emballe pas. Fais attention, le secret survivra. Pas d'état d'âme, pas de tourment, de sentiments. Libéré, délivré, je ne mentirai plus jamais. Libéré, délivré, c'est décidé, je m'en vais. J'ai laissé mon enfance en été, perdue dans l'hiver. Le froid est pour moi le prix de la liberté. Ouais, Real Madrid-Liverpool, c'est une grande affiche quand même, hein. Écoutez, moi, je suis un fan de Liverpool. C'est comme ça. Mais écoutez, les gens me demandent pourquoi, Rocky, t'es un champion, pourquoi t'aimes Liverpool ? Je me dis, écoutez, si vous avez vu les documentaires sur ma vie, c'est des documentaires, hein, pas des films, hein. C'est des extraits live, tu vois, par la scène des marches, là. Ça, on l'a fait en trois prises, tu vois. Parce que c'est 72 marches quand même, hein. Je suis américain, moi, pas kenyan. Hein ? Bon, tu vois, il y a parallèle. La fin des années 70, du début des années 90, Liverpool et moi, on était au top, tu vois. Champion d'Europe, champion national, champion du monde, moi. Mais maintenant, c'est pas la même chose, hein. Real Liverpool, c'est un peu, comment te dire, c'est pas balancé. I'm the only trail of bunny tingle, opposites attract. It's physical. Oh, it's logical. You must try to ignore that. It means more than that. Oh, what's love got to do? It's got to do with it. What's love but a second-hand emotion? What's love got to do? It's got to do with it. Who needs a heart when a heart can be broken? It may seem to you that I'm looking confused when you're close to me. If I try to look tame, I'll read it someplace. I got cause to be. There's a name for this. तू कैसे कह सकते हो कि मैं तुमसे प्यार नहीं करता? कैसे कह सकते हो? मैंने इन्हीं हाथों से, इन्हीं हाथों से तुम्हें इस घर में लाया था। तुमने हमारी परिवार पूरी की है, हमारी सब खुशियां ले लिया। कैसे कह सकते हो कि मैं तुमसे प्यार नहीं करता? बड़ों का गुस्सा बड़ों का प्यार होता है बेटे, और तुम मेरे बेटे हो। मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ बेटे, लेकिन बस कह नहीं सका, कह नहीं सका। रिश्ते में तुम्हारे बाप होते हैं, नाम है शहंशाह। तुम्हारा मुकदमा अभी खत्म नहीं हुआ है जेके। कैसे कह सकते हो कि मेरा मुकदमा खत्म नहीं हुआ है? तुमने सुना नहीं कि जज साहब ने ऐलान कर दिया है कि मुझे बाइज्जत रिहाई दे दी है? बाइज्जत रिहाई उसकी होती है जिसकी कोई इज्जत होती है। Hey! Aster ki mo koumanse. The show begins now. Ok? E mo pe pase Beau Bassin, anba isi. Pas laba, ena enn kamarad pou dir mo rantre. Mwa, antan ki fitir Premie Minis, lider parti malin, mo gagn drwa rant partou. Ena enn kamarad, mo dir li, "E, rant enn kout," dir mwa, "Pa rant laba. Rant laba la, to dormi, touni." Si zot swiv laktialite, zot pou kone, de garson dormi touni laba. Eh, mo gagn enn problem, mo al lapolis, stasion polis, ke mo rantre, mo enn depozision. Ey, tann mwa ale, ou zot. E lapolis, pa rantre, pa la, pa tas twa lor sez, ou. Pa tas twa touni lor sez, papa, mo pa rantre. Mari peyer. Zot pou aksepte pou ale, zot? Mo pa krwar. का वादा करो, मैं यूं ही मस्त नगमे लुटाता रहूं, तुम मुझे देखकर मुस्कुराती रहो, मैं तुम्हें देखकर गीत गाता रहूं। तुम अगर साथ देने का वादा करो, मैं यूं ही मस्त नगमे लुटाता रहूं। कितनी जलवे फिजाओं में बिखरे, मगर मैंने अब तक किसी को पुकारा नहीं। तुमको देखा तो नजरें ये कहने लगी, हमको चेहरे से हटना। Mersi. My dear brothers and sisters, what an aggressive world you are surviving. My message nearly a century ago is still true and relevant today. I visited your island in 1901. Your great-grandfathers and forefathers struggled hard against oppression, and they succeeded in securing the liberty and freedom and gain their self-respect. But today, in your so-called modern technology age, Maison ? Oh, ça m'a fait plaisir, c'est super. En avant ! Oh, j'avais oublié le principal. Pour faire apparaître ma maison, il faut d'abord dire la formule magique. Miska, Moska, Mickey Mouse. Allez, dites-le avec moi. Miska, Moska, Mickey Mouse. La pensée du jour. Dans la vie, il faut être bon, mais pas de faux bon. Parce qu'on devient bonbon et les gens nous mangent. C'était juste une blague, hein. Alors, ma copine s'appelle Minnie. Minnie, j'aime beaucoup, c'est ma copine, et je propose cette chanson à elle. Je me laisse aller souvent, c'est vrai, j'attends que passe le mauvais temps et qu'on fasse comme avant. Je pensais t'avoir trouvé ma place, je pensais t'aimer pour éviter la casse. Les mo introdir zot mwa-mem, Sanjeev Teeluckdharry. Mo profesion, se mo enn criminal lawyer e at the same time, mo enn human right lawyer. Apar ki sa, mo enn manm de Lasanble Nasional e mo finn eli sou banier Lepep, kot dan enn linterval de semenn, mo pa ti kone mem ki mo pou gagn enn tiket. Se Sir Anerood Jugnauth ki finn dir mwa, Sanjeev Teeluckdharry, rann mwa enn ti servis, vinn donn mwa enn koudme pou tir sa pei la dan pers. Lerla mo finn bizin al dan sirkonskripsion nimero 5, kot mo finn bizin al mat ek enn lion kouma Dokter Navin Ramgoolam. Me anefe, se pa li ki ti lion la, se mwa ki lion, li, li enn kanser. Alors, comment tu vas ? Ça va, toi ? Je viens du marché, là, je fais, voilà, un petit potiron. Emmanuel, dis bonjour à monsieur. Alors, lui, mon arrière-grand-père, son arrière-arrière-grand-père, son cousin germain. Sauf que dans son nom, il y a deux fois deux. Tu comprends ? Et toi, ce marché-là, c'est plus comme à l'époque, hein, d'antan. C'est vraiment un bazar. Les couleurs, je te dis pas, il y en a des couleurs, la chaleur humaine. Bon, c'est pas bio, comme nous consommons. Mais franchement, j'ai pu trouver du potiron. Laisse-moi te dire, là, ce que j'ai demandé au marchand, marsan, kot mo kapav gagn roket ? Tu crois qu'est-ce qu'il m'a dit ? Ben, tu vois, ces gens, c'est pas comme nous, ils parlent l'anglais, le créole. Et là, il m'a dit, mo krwar bizin dan Chinatown, madam, kot Wing Tai Chung. Kouma nou desid partisip dan sa sware de imitater? Alor, mwa, toultan, mo ti inspire dabor par le minis Mentor. E mo ti sey imit so lavwa plizier fwa e mo finn trouve ki mo pe kapav fer li. Boukou kamarad inn trouv mwa koze, zot inn dir mwa, Hussein, ale, fonse, to pe ranport premie pri. Mo dir, non, mo pa krwar. Mo dir, mwa, ale, Hussein, nou pe dir twa. Alor, mo pran linisiativ, mo dir, non, be, mo pou vini, mo pou fer li. E mo pou fer li avek lamour e mo kone mo pou reisi. Kouma ou'nn pas bann letap eliminatwar, ti krwar dan... Ben, anfin, mo'nn vini, ofet, mo pa'nn vini pou vreman gagn pri. Mo'nn vini pou montre mo talan. E mem mo ti pa pou gagn pri, me mo kone dimoun ki petet inn koumans kone, me ki ena enn imitater ki kanmem pa profesionel, me li la, me demin li kapav fer kiksoz profesionel. Right? Alor, mwa, se sa le bi. Le bi, se pa le pri ou ranporte enn pri ou whatever. Non. Le bi, se de montre le talan, le talan kase. Depi kan ou pe imit sa? Ah ben, mwa, mo'nn imit li depi anviron 1 an. Mo'nn koumans get so bann meeting atraver YouTube. E mo finn inspire par li, mo dir, be, li enn bonom ki li enn bonom li drwat e ki li fer bann zafer, ki li dir bann zafer de tout fransiz. Me selman, ki zoli, ki kan bann zournalis koumans poz li kestion, fer li ankoler, la li koumans grinse. Sa grinse ki li grinse la, se sa ki inspir mwa. Mo dir, be, se enn talan an limem, enn minis Mentor, li ena enn talan. Me alor li, antan ki minis, so stati pa permet li fer bann zafer. Me nou, nou kapav fer bann zafer ki rann sa komik, rann sa piblik, e fer dimoun kontan, e tir zot stres, zot dir, e we, be, nou tann sa lavwa la avek le Premie Minis Mentor, avek le minis Mentor, pardon. E ala nou pe tann sa mem lavwa la, me an version imoristik. Right? Ou trouve, bann koz tro boukou politik, me nou rakont enn tipe so lavi, enpe tou zafer, mo pa finn fer bann zafer ki demin kapav ena pourswit kont mwa, me nou rakont bann zafer ki mo tande enpe. Fer bann resers sou sa, kan ou pe rakont, kan li rankontre... Ah ben non, me mo ti ekout sa lafwa dernie, kan ti ena lemision o nivo la MBC TV, kot ti prezant enpe listwar lavi de Sir Anerood. E li finn koumans rakont so lavi. E mwa, mo'nn asize sa zour la, mo'nn ekout sa bien, mo vinn ekout li. E ti ena enn tristes lor so figir, sa bonom la, sa zour la. Me li rakont so lavi, so mizer ki li'nn pase, e sa finn inpresionn mwa. Mo dir, be, get enn dimoun, kot li ti ete, kot li vini zordi, avek so al lekol Nipat, ek so palto kaki zonn, kaki zonn. Sa finn inspir mwa. E dot personaz ki ou imite oubien ou res... Wi, mo imit bann akter indien osi, setadir mo kapav fer enn imitasion, enn dans de Dev Anand, ou enn bann senn de Dev Anand. Mo kapav fer enn senn de Salman Khan. Pourquoi pas ? Mo kapav fer enn senn de Shammi Kapoor. Right ? Enn senn de Rajesh Khanna. Valls Canal, fale mo se propoz sa o nivo konkour la, mo pou imit enn so bann sante, bann la, bon, pa pou ena lamizik, pa pou ena nanye, me sinon, mo ti kapav fer enn sante, enn dans. So fason ki li danse, li toultan, on va dir, li distinge kan li sante, apre li bes sa toultan. Bon, me se bann zafer ki inspir mwa, bann zafer ki kapav fer, ki mo ena talan mo kapav fer. An kelke mo, avek lavwa de Sir Niewood, ou fer bann zenn interes zot a bann imitasion. Ou konn boukou bann spektak, mo pou dir tou sa bann non, hein. Wi. Pou invit bann zenn, fer dekouver zot talan, ki zot konn imit enn santer ou enn dimoun politik ou disi dayer. Be, ekoute, mwa, mo dir, ena boukou dimoun, kouma mwa mem, mo pa ti panse ki mo pou kapav imit Jugnauth enn zour, me mo finn fer li. Ena boukou dimoun mo kone dan kwin lari, partou zot asize, zot fer bann imitasion, bann santer, bann akter, bann komedien. Me ou trouve zot fer li bien, me zot pena enn plato pou al prodwir li. Me mwa, mo finn gagn lasans, kan mo finn trouv Jacques Monique finn propoz sa konkour imitasion la, mo finn dir, be pourkwa pa partisipe? Ou konpran? Alor, mo finn travay mo text e mo finn esey met sertenn kiksoz a linprovis osi. Mo'nn desid li sir plato koumsa, mo pa finn travay text aprann par ker. Bann kiksoz ki mo'nn retenir, mo'nn aprann. Me mo dimann bann zenn, zot ena boukou kiksoz zot kapav fer. Vinn montre talan, me selman enn sel zafer mo pou dimande, ki bizin ena bann platform ki propoz sa bann zenes la. E mo dir ou enn zafer sir e sertin, si sa platform la existe, ladrog pou diminie. Dimoun pou ena enn lot moman de detant olie ladrog.